Зезыгъэпкӏ. Профессорэу Чудаковыр къэкӏуагъа? Хьау. Гъэшӏэгъон. Къышӏукӏыгъэу ушэтын шъуигъэшӏынэу ыӏуагъ. Мары апч чӏэгъым тхыгъэ горэ чӏэлъ. Ныбджэгъухэр. Ащыгъум тхыгъэр тэщ пай. Тэрба профессорэу Чудаковым иныбджэгъухэр? Сэ шӏэныгъэ зэӏукӏэм сыкӏуагъ. Ара ӏолъ. Сэ сыщэмыӏэфэкӏэ ушэтынхэр зэрэкӏохэрэм шъулъыплъ, сыхьатыр шъууплъэкӏу. Сыд сыхьата? Ар модыкӏ. Мары, адэ сыд пае сыхьатыр псым хэлъ? Пцэжъыехэм апая шӏо? Нолик, делагъэхэр умыӏох. Ар ушэтын. Олъэгъуа мыщ тетхагъэр? Псыр къызкӏоцӏымыкӏырэ сыхьат. Сэлъэгъу. Джары профессорым зыкӏиуплъэкӏугъэр ар псым хэлъэу. А, къызгурыӏуагъ. Сыхьатыр макӏо. Джыри одыджыныр зыпышӏэгъэ кнопкэр. Кнопкэри? Ар модкӏэ щыт. Ари сыдым пай? Ащ кнопкэр зэрэлэжьэщтыр еуплъэкӏу. Кум ӏэмэ-псымэхэм ыкӏи нэмыкӏ пкъыгъохэм яӏофшӏакӏэ ауплъэкӏуным пай ушэтынхэр ашӏых. Гущыӏэм пай телефонхэр фабэмкӏэ е чъыӏэмкӏэ ауплъэкӏух. Сыда пӏомэ ахэм Африкэм ыкӏи Арктикэм ӏоф ащашӏын фае. Компьютерхэм кӏэзэзынымрэ сысынымрэ ащэчын фае. Джащыгъум ахэр унэ къодыер арэп зыщыбгъэфедэн плъэкӏыщтхэр, урамми кукӏоцӏхэми ары. Пкъыгъуабэхэм япытагъэрэ ящэчыныгъэрэ зэрагъэшӏэнхэу аушэтых. Гущыӏэм пае цуакъэхэмрэ щэрэхъ хьашъохэмрэ бэрэ ахъокӏых ыкӏи ацӏыцӏых ягъашӏэ икӏыхьагъэ ауплъэкӏунэу. Ушэтынхэр тищыкӏагъэх. Амыушэтыгъэ кур е ӏэмэ-псымэхэм анахь имыгъом къутэнхэ алъэкӏыщтых. Тхьамафэм зэ хьакӏэхэр къакӏохэмэ ыкӏи шъэожъые шъхьэубатэ горэ мазэм зэ одыджыным къытеоу кӏитхъужьымэ, ащ фэдэ зыхъукӏэ кнопкэм илъэс шъиплӏ фэдизрэ ӏоф ышӏэщт. Ох! Кнопкэм ӏоф ешӏэ джыри. Хъущт, дэгъу. Джыри. Сыд джыри? Пшӏэрэп, джыри адрабгъум зыгорэ тетхагъ. Ищыкӏагъэр ӏо, апчыр къэпӏэтын фае. Къыубытырэп. Мыщ ищыкӏагъэр зезыгъэпкӏ. Зезыгъэпкӏ? Зезгъэпкӏхэр хьашъом е нэмыкӏ шӏыпхъэ горэм хашӏыкӏы. Шъхьэшъо зэщизым зезгъэпкӏырэ зетӏупщкӏэ, ычӏэгъ чӏэт жьыр къычӏэтэфы. Етӏанэ зезгъэпкӏыр зытӏупщкӏэ, теплъэу иӏагъэр къеубытыжьы. Жьыр ычӏэгъ чӏэхьажьынэу фежьэ. Ащ зезгъэпкӏыр рефызылӏэ, ау ыкӏоцӏ ихьан ылъэкӏырэп. Хьашъом ар ригъахьэрэп. Джаущтэу жьым ишӏуагъэкӏэ зезгъэпкӏыр шъхьашъом епкӏы. Зэ, зэ, сэ джыдэдэм хьэшъо зезыгъэпкӏышхо слъэгъугъэ. Уау, боу зезыгъэпкӏ шӏагъу! Дэдэщ, дэдэщ, дэдэщ! Улӏэхъупхъ, Нолик, ау шъупсынкӏаӏу, сыда пӏомэ жьыр зезгъэпкӏ чӏэгъым чӏэхьащт ыкӏи ар къыпыпкӏыщт. Ар къыпыпкӏыщтэп. Адэ, сыд мыщ тетхагъэр? Псынкӏэу къедж! Джыри шъуеплъ, зи зэрэмыкъутэщтым. Хм, сыд мыщ ыкъутэн ылъэкӏыщтыр? Шъусакъ! Джары тылъыплъагъэп. Хэт джы мы зэкӏэ ӏузыхыжьыщтыр? Хм, хэт пӏуи? Ноль цӏыкӏу, зезгъэпкӏырэр арба зиер. Хьау, Симк ары, ар жъажъэу къеджагъ. Сэры зилажьэр, зезгъэпкӏым иӏоф сэры зыгу къэкӏыгъэр, сэры ӏузыхыжьыщтыр. Сыда зыкӏыорыр, дедус? Тэр-тэрэу, тэр-тэрэу тхыжьыщт. Хьы, зезгъэпкӏым дэгъу дэдагъ. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.